맘퍼드 맘퍼드맘. 야옹, 난 고양이다냐. 버드 친구들, 오늘은 무지무지 귀여운 아기 고양이를 그려볼 거예요. 제일 먼저 귀로 시작해서 고양이의 얼굴부터 그려볼게요. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. All around the mulberry 이렇게 bush, the monkey 누워서 chased the 뒹굴거리는 weasel. 포즈를 그려줄 거예요. Thought it was all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. Pop goes the weasel. 이제 눈도 그려줄게요. 참, 친구들 구독 눌러주세요. 고양이의 모습이 완성되어 가죠? 예쁜 리본도 달아주고 하트도 조금 그려줄게요.
그려줄게요. 말랑말랑 귀여운 발바닥도 분홍색으로 칠해줄게요. 리본도 예쁘게 칠해줬어요. 오늘은 귀여운 아기 고양이를 그려봤는데 어땠나요, 친구들? 다음에 또 재미있는 그리기로 만나요.